Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdolus salati wa atammut taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wa sahhil akhlaqana bil hilmi waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah wa ba'du. Kita lanjutkan pembahasan tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan kemuliaan bulan Ramadan. Sekarang kita sampai pada hadis nomor 8. Al-haditsus tsaminu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala as-shalawatul khamsu wal jumu'atu ilal jumu'ati wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratun lima bainahunna idza jtunibat al-kabairu akhrajahu Muslimun fi sahihihi. Hadis yang nomor 8 diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim di dalam kitab sahihnya dari sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwasannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, as-shalawatul khamsu ila akhirih. Sabdanya Rasulullah, sholat 5 waktu dan juga sholat Jumat sampai ke sholat Jumat berikutnya dan puasa Ramadan sampai Ramadan berikutnya. Ini menjadi beberapa perkara yang melebur terhadap dosa yang berada di antaranya apabila dosa-dosa besar itu dihindari. Barusan adalah makna ijmali, makna global dari hadis riwayat Imam Muslim dari Abi Hurairah tentang masalah peleburan dosa. Ing dalam hadis niki Rasulullah menjelaskan bahwasannya ma yaqa'u baina kulli sholatin wa sholatin minal maktubati yaghfiruhullahu ta'ala idhis sholatu kaffaratun lima bainaha. Dados ngeten, nalikane panjenengan ngelampahi sholat 5 waktu, kita tahu dan kita sering mengalami bahwa di antara sela-sela sholat, semisal jenengan wau sampun sholat asar,
lan sekedap malih insyaallah kita ngelampahi sholat maghrib. Antaranipun sholat asar kalian sholat maghrib niki kita seringkali ngelampahi kemaksiatan, kita melakukan perbuatan-perbuatan maksiat. Lah, perbuatan maksiat yang terjadi di antara dua sholat niki dilebur dengan sholat yang berikutnya. Misalkan panjenengan sak mantuni pun ngelampai sholat asar, terus jenengan ngelampai kemaksiatan. Lah, kemaksiatan punika dipun lebur nalikane panjenengan ngelampai sholat maghrib. Kok sak mantuni pun jenengan ngelampai sholat maghrib, jenengan ngelampai kemaksiatan. Kemaksiatan yang dilakukan setelah sholat maghrib niki dipun lebur kalian panjenengan ngelampai sholat isya. Sak mantuni pun ngelampai sholat isya kok jenengan bermaksiat, maka kemaksiatan setelah isya niki dilebur ketika kita melakukan sholat subuh dan seterusnya. Dados salah setunggalipun fadilah saking sholat 5 waktu adalah melebur dosa yang dilakukan di antara satu sholat hingga sholat yang berikutnya. Dan niki ditambahi kalian Kanjeng Nabi wal jumu'atu ilal jumu'ati, antara satu sholat Jumat sampai sholat Jumat yang berikutnya. Jenengan kemarin pada tanggal 16 Ramadan ngelampai sholat Jumat. Tentunya setelah sholat Jumat kebanyakan dari kita akan kembali melakukan kemaksiatan. Lah, kemaksiatan yang kita lakukan di Jumat kemarin niki sedaya dipun lebur ketika kita melakukan sholat Jumat yang berikutnya. Dados wonten peleburan dosa yang sifatnya harian, yakni antara satu sholat sampai sholat 5 waktu yang berikutnya. Wonten malih peleburan dosa yang sifatnya mingguan, antara satu sholat Jumat sampai sholat Jumat yang berikutnya. Pun selajeng Kanjeng Nabi ngendikan wa ramadhanu ila ramadhana, ai shaumu syahri ramadhana yukaffiru dzunuba allati waqa'at khilalal ammi kullihi. Antara puasa Ramadan sampai puasa Ramadan berikutnya ini juga melebur dosa-dosa yang dilakukan selama 1 tahun. Nah, lek wau wonten peleburan dosa yang sifatnya harian, wonten peleburan dosa yang sifatnya mingguan, wonten malih peleburan dosa yang sifatnya tahunan. Lek bulanan teng hadis niki mboten dipun sebat. Nggih, wonten peleburan dosa secara harian, wonten peleburan dosa secara mingguan, lan wonten peleburan dosa secara tahunan. Nggih, kita biasanya sak mantune pun ngelampahi puasa Ramadan, kita kembali terjerumus di dalam kemaksiatan. Nggih, khususipun biasanya lek wayah momentum bulan Syawal, momentum hari raya Idul Fitri. Niki kadang kan kita niku unik, lek riyoyoan niku biasane saling meminta maaf, saling bermaaf-maafan. Tapi biasanya sak mantune pun saling bermaaf-maafan nggih balik meneh ngelampahi kemaksiatan, nggih. Napa malih kadang-kadang ketika momentum Idul Fitri, di samping menjadi forum silaturahmi, menjadi forum halal bihalal,
menjadi forum saling memaafkan, tapi juga biasanya menjadi forum ajang pamer kesuksesan. Niki lak ngoten nggih. Yang misalkan sing merantau tebih saat derenge Riyadin wangsul. Wangsul niki lek biasane ya imah sepedae sing anyar, lak ngoten nggih. Imah mobile sing anyar, imah omahe sing anyar. Yani ono wae sing biasa ini dipamerno nalikane bulan Syawal ketika saling bersilaturahmi. Lah kita tahu perbuatan pamer urusan duniawi adalah termasuk perbuatan yang tercela. Pun. Jadi puasa Ramadan yang satu sampai puasa Ramadan tahun berikutnya niki juga melebur dosa-dosa yang berada di antara keduanya. Ananging kita perlu imut dalam sebuah hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga bersabda, kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'u wal atsyu. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, banyak orang yang berpuasa akan tetapi dia tidak mendapatkan apa-apa dari puasanya kecuali rasa lapar dan rasa haus. Posone mboten angsal nopo-nopo, namung angsal luwe tur angsal ngelak mawon. Niki tentunya puasa yang bisa melebur dosa adalah puasa yang memang memenuhi syarat-syarat, bukan hanya sekedar sah tapi juga diterimanya puasa itu sendiri. Nggih. Lek pingin ngesahno poso niku relatif mudah. Yang penting arkanus shaum kita laksanakan, mubtilatus shaum kita tinggalkan. Niku posone sampun sah. Ananging poso ingkang sah niki nggih mboten tentu otomatis dipun terami kalian Allah Subhanahu wa taala. Puasa yang diterima oleh Allah derajatnya lebih tinggi dari sekedar puasa yang dihukumi sah. Lah, puasa ingkang dipun terami kalian Allah niki kados punapa? Nggih menika poso yang bukan hanya menahan lapar dan dahaga, tapi juga menahan diri dari melakukan kemaksiatan, dari menuruti ajakan hawa nafsu. Niki puasa ingkang dipun terami kalian Allah yang bisa melebur dosa-dosa. Kemudian ngendikanipun Kanjeng Nabi, mukaffiratun lima bainahunna. Nah, wau dipun terangaken antara sholat fardu yang satu dengan sholat fardu berikutnya ini melebur dosa di antara keduanya. Antara sholat Jumat yang satu dengan sholat Jumat berikutnya juga melebur dosa yang berada di antara keduanya. Antara puasa bulan Ramadan tahun yang satu dengan puasa Ramadan tahun berikutnya juga melebur dosa di antara keduanya. Nah, yang perlu kita ketahui, dosa yang dilebur teng mriki adalah dosa-dosa kecil, dosa sing alit-alit. Sedangkan kalau itu adalah berupa dosa besar, nggih, dosa besar niki boten saged dipun lebur kejaba kelawan taubatan nasuhah. Nggih, lek dosa cilik meskipun kita belum bertaubat niki saged dipun lebur kelawan ngelampahi sholat, kelawan ngelampahi puasa. Tapi lek dosa ageng mboten saged dipun lebur, nggih, kejaba kelawan taubatan nasuhah. Sehingga kok misalkan mawon wonten tiyang sing gadah pikiran nakal kados mekaten. Wah, jarine Kanjeng Nabi kan antarane sholat Jumat yang satu sampai sholat Jumat berikutnya saged ngelebur dosa. Oh, aku lek ngono 5 wektu gak usah sholat lah,
tak sholat Jumatan tok wae seminggu sepisan. Kan jarene antara Jumat yang satu sampai Jumat yang lain melebur dosa. Lah, kita tahu meninggalkan sholat 5 waktu niku hukume haram. Lek perkawis haram niku berkonsekuensi berkonsekuensi dosa. Oh, lek ngono ninggalno sholat 5 waktu kan dosa. Ah, dosane engko tak lebure nalika ngelakoni sholat Jumat. Bolehkah orang berpikir dan bertindak seperti itu? Jawabannya jelas mboten angsal. Lho kok saged ngoten? Nggih. Sekali lagi, dosa-dosa yang diterangkan dalam hadis ini dilebur hanya dosa kecil. Kalau dosa besar niku mboten saged dipun lebur kejaba kelawan taubatan nasuhah. Lah, tiang niku meninggalkan satu sholat fardu saja itu sudah termasuk perbuatan dosa besar. Nggih, ninggalaken satu sholat fardu secara disengaja, nggih, piyambakipun nggih waras, nggih sehat, nggih berakal, kok terus kemudian sengaja meninggalkan satu saja sholat fardu, itu termasuk perbuatan dosa besar. Lah, dosa besar niku saged dilebur bilih ngelampai taubatan nasuhah. Lah, taubatan nasuhah niku nggih wonten carane. Bilih kemaksiatan yang kita lakukan adalah meninggalkan sholat fardu, maka taubatan nasuhah hanya bisa terlaksana lek pancene ngodoi sholat fardu ingkang dipun tinggalaken. Nggih, wonten tiyang piyambake mboten sholat, misalkan wonten lare, wonten tiyang sengaja injing mboten subuhan, sengaja ninggalaken sholat subuh secara sengaja sekali lagi. Lah kemudian di waktu pagi piyambake pun tobat dari perbuatan dosa meninggalkan sholat subuh. Lah niki baru bisa dikatakan dia benar-benar bertaubat secara nasuhah lek pancen piyambake getun ing atase perbuatan ninggalno salat subuh, piyambake nggih nggadah tekad untuk tidak mengulangi dosa itu lagi, tur piyambakipun ngodoi salat subuh ingkang dipun tinggalaken. Baru niki diarani taubatan nasuhah. Lek pancen taubatan nasuhah, man taba faka'anna la dzanbalah. Nggih, wong sing saestu tobat iku koyok mboten wonten dosane sama sekali. Nah, niki selaras dengan yang disabdakan oleh Rasulullah, idza jatunibat al kabairu. Sedaya wau saged dipun lebur lek pancen dosa-dosa besar ditinggalkan. Lah, dados sekali lagi dosa ingkang saged dipun lebur kelawan salat 5 waktu, saged dipun lebur kelawan salat Jum'ah, saged dipun lebur kelawan puasa Ramadan adalah dosa kecil. Sedangkan untuk dosa besar tidak bisa dilebur kecuali dengan taubatan nasuhah. Nah, wonten malih dosa sing boten saged dipun lebur kelawan salat lan sapinunggalane, nggih menika dosa ingkang kaitanipun hakul adami, dosa kepada sesama manusia. Lek kados wau jenengan boten salat, dosane marang Gusti Allah. Wonten tiyang boten poso, dosane nggih marang Gusti Allah. Tapi lek berbuat kesalahan, kezaliman kepada orang lain, niki dosane marang sesama manusia. Dosa kepada sesama manusia namung saged dipun lebur kelawan meminta maaf dan orang yang disalahi mau memaafkan. Niku ingkang dipun sebat kelawan istighlal. Teng Indonesia biasa disebut halal bihalal. Nggih. Pun
kita lanjutkan hadis yang nomor 9. Al haditsu tasi'u an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala awwalu syahri ramadhana rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqun minan nari rawahu Ibnu Khuzaimah fi sahihihi wa Ibnu Abi Dunya wa hadza lafdhuhu. Hadis ingkang kaping 9 niki dipun riwayataken kalian Al Imam Ibnu Khuzaimah ing dalam kitab Sahih Ibnu Khuzaimah, ugi dipun riwayataken kalian Al Imam Ibnu Abi Dunya saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahwasannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda awwalu syahri ramadhana rahmatun. Niki termasuk hadis ingkang biasa dikutip teng ceramah-ceramah nggih. Awwalu syahri ramadhana rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqun minan nar. Terus permulaane bulan Ramadan adalah rahmat. Permulaan teng mriki memungkinkan banyak penafsiran. Penafsiran yang pertama, awwalu syahri Ramadan, yang dimaksud adalah malam pertama Ramadan. Nggih. Wonten malih penafsiran yang lain, awwalu syahri Ramadan adalah hari pertama bulan Ramadan, yakni malam pertama sekaligus hari pertama bulan Ramadan. Wonten malih penafsiran awwalu syahri Ramadan maksudipun 10 hari pertama bulan Ramadan. Mergo teng mriki Kanjeng Nabi menyebutkan ada 3, awal, tengah dan akhir, sehingga wonten ingkang nafsiri awalu syahri Ramadan ai asyrul awail min Ramadan, 10 hari pertama bulan Ramadan. Lah 10 hari pertama atau permulaan bulan Ramadan adalah waktu di mana Allah Subhanahu wa taala menumpah ruahkan rahmatnya. Nggih. Di antara rahmatipun Gusti Allah yang paling besar yang Allah berikan kepada kita adalah rahmat berupa hidayah, rahmat berupa taufik, pituduh lan pitulungan saking Allah Subhanahu wa taala. Kok seandainya tiang niku mboten pikantuk rahmati Gusti Allah, niscaya di bulan Ramadan dia tidak akan berpuasa. Kok tiang niku mboten pikantuk rahmati Gusti Allah, niscaya di malam-malam Ramadan tidak akan dia itu melaksanakan sholat tarawih. Dados anane kita niki kok tasik saged ngelampai poso Ramadan. Onone kok kita niki tasik saged lek dalu ngelampai sholat tarawih niku termasuk diantara rahmat terbesar yang Allah berikan kepada kita semua, nggih, melebihi rahmat-rahmat yang lainnya. Pun kemudian Rasulullah mengatakan wa ausatuhu maghfiratun, pertengahan bulan Ramadan adalah ampunan, nggih, ai fi wasati syahri yaghfirullahu li suwamihi, nggih. Di pertengahan bulan Ramadan Allah Subhanahu wa taala memberikan ampunan kepada orang-orang yang menjalankan ibadah puasa Ramadan. Kita juga tahu bahwasanya antara rahmat dengan maghfirah niki fadilahipun tasik langkung kathah maghfirah,
Mergo maghfirah niki nggih sakjane setunggalipun bentuk rahmat tapi yang secara khusus. Nggih, rahmati Gusti Allah secara khusus yakni yang berupa ampunan saking Gusti Allah. Lah, tiyang niku mboten wonten sanes sing diarep-arep kejaba pikantuk ampunane Gusti Allah. Tiang niku lek sampun pikantuk ampunan saking Gusti Allah pasti niku kepenak. Nggih. Napa malih benjang ing dalem dinten kiamat. Fi yaumil kiamah wong niku lek dipun ampuni yaghfirullahu lahu dzunubahu. Allah mengampuni dosa-dosanya niki otomatis boten bakalan melbu neraka. Lek tiyang niku sampun dihindarkan saking neraka otomatis pasti bakal dipun lebetaken dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Lah boten wonten nikmat ingkang langkung ageng dibandingkan nikmat dipun lebetaken dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Kenapa masuk surga ini menjadi nikmat yang terbesar? Sebab ing dalam surga niku kathah pinten-pinten kenikmatan, terutama nikmat saged kepanggih kalian baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lek mboten mlebu surga nggih mboten mungkin saged kepanggih kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Lah napa malih nggih nikmat surga niku dipun sifati mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbil bashar. Nikmat surga niku tidak pernah dilihat oleh mata, tidak pernah didengar oleh telinga, bahkan tidak pernah terbersit di hati manusia. Maknane pun napa? Ngeten. Kok seandainya nggih sedaya kenikmatan ingkang wonten teng donya sedaya kemawon nikmatipun dahar, nikmatipun nginum, nikmatipun apa misalkan nggih hubungan suami istri, nikmat sedaya macam nikmat teng donya niki lek dikempalaken dados setunggal niki ibarate namung 1% dari keseluruhan nikmat yang ada di surga. Nikmat surga niku 99 kali lipat sedaya nikmat wonten dunya. Mulane dipun katakan mala ainun ra'at. Kadang nikmat yang kita rasakan adalah nikmat dari penglihatan. Jenengan ngraosaken nikmat ningali pemandangan ingkang sae. Jenengan misalkan gadah bojo ingkang ayu, ngrasakaken nikmat ndelok bojo sing ayu. Niku mboten wonten napa-napa nilai dibandingkan nikmat sing besok akan kita lihat teng surga. Wala udhunun sami'at, apapun kenikmatan yang kita dengar melalui telinga, maka apa yang akan kita dengar benjang wonten dinten kiamat nalikane teng surga lebih dari apa yang pernah kita dengar. Nggih. Mulane wonten setunggalipun riwayat nggih. Wonten salah setunggalipun waliyun min auliyaillah niki natih mimpi. Teng mimpine piyambakipun niku rumangsane dilebokne teng swarga, teng surga ngobrol jagongan kalian hurun ain, kalian para widodari sing wonten teng swarga. Ketika dia mendengar suaranya bidadari surga, begitu merdunya, begitu nikmat didengarkan. Mantun ngoten piyambakipun tengah-tengah mimpi digugahi kali bojone. Mantun teng mimpi mireng suarane bidadari, digugahi tangi mireng suarane bojone, langsung mutah-mutah piyambake nggih. Niki masyaallah nggih. Ngapa meneh Pak bojo ngomel-ngomel ngoten nggih. Jadi wala udhunun sami'at. Dan yang juga nikmati surga niku wala khatara ala qalbi bashar. Tidak pernah terbersit di hati manusia. Maksudnya pun ngeten, jenengan bayang no teng ati teng pikiran apapun kenikmatannya, nggih.
saadoh-adohe jenengan bayangno kenikmatan surga, pasti nikmati surga jauh lebih hebat dari yang panjenengan bayangkan. Wala khotoro ala qalbi bashar. Pun salajengipun ngendikane Kanjeng Nabi, wa akhiruhu itkun minan nar, dan akhir bulan Ramadan adalah dimerdekakan dari api neraka. Niki minangka janji saking Kanjeng Nabi. Tiang niku lek saestu-estu memanfaatkan bulan Ramadan, nggih, saestu ngelampahi poso Ramadan, saestu ngelampahi qiyamu layali Ramadan, saestu ngatah-ngatahaken tilawatil Quran fi syahri Ramadan, saestu ninggalaken sedaya kemaksiatan ing dalam bulan Ramadan, maka di akhir bulan jaminane itkun minanar, akan dimerdekakan dari api neraka. Mulakno bilih wonten tiyang kok misalkan piyambakipun sedone di akhir bulan Ramadan, nggih, pas malam takbiran misalnya piyambake kok sedo, posone saestu, terawih saestu, maos Qur'ane saestu, ibadah-ibadah lentu ninggih saestu teng bulan Ramadan, ninggalno maksiat inggih saestu temenanan ninggalaken. Kok kemudian di akhir Ramadan piyambakipun wafat, fa insyaallah tiang niki muqtakun minan nar, dimerdekakan dari neraka. Mugi-mugi kita sedaya nggih pikantuk keberkahan bulan Ramadan, pikantuk rahmati Gusti Allah ing dalam bulan Ramadan, pikantuk maghfirahipun Gusti Allah ing dalam bulan Ramadan, lan mugi-mugi kita sedaya dipun merdekaaken kalian Allah taala saking neraka kelawan barokahipun bulan Ramadan. Amin Allahumma amin. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.